Alhamdulillah, kita isilah umur kita ini dengan kebaikan-kebaikan. Araq hadis siq sering sebutne siq almaghfurlah, sing ngena khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia itu orang yang dikurniakan Allah Ta'ala umur panjang serta berbuat yang baik. Jadi tetap mudah-mudahan kepada berniat, berusaha untuk selalu berbuat yang baik, yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap saat. Apakah di rumah, di luar rumah, kita sedang di sawah, bertransaksi di pasar, antiq bagus doang pegaweante, yaitu pegawean yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam kita sampaikan kepada junjungan alam besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, telah membimbing kita ke jalan yang terang benderang. Kita aji, ya, apa yang dibawa oleh Allah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang berbentuk ayat-ayat suci Al-Quran. Kemudian ada juga namanya hadis qudsi, itu dari Allah, atau ucapan beliau, ya, dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi bukan dari hawa nafsu, ya. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Nabi Muhammad itu berbicaranya bukan hawa nafsu, tapi wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah kita aji dan mudah-mudahan kita bisa amalkan semua atau sebagian, ya, paling tidak al-usyru, ya. Maraq manik ulama di dalam kitab Zubad, "Fa'mal walau bil usyri kaz zakati." Fa'mal walau bil usyri kaz zakati. Beramallah engkau sekalipun sepersepuluh daripada ilmumu itu seperti zakat. Nah, tebezakat yaitu tesugulang sepersepuluh daripada hasil panen. Nah, demikian juga tengaji. Nah, seolah-olah pengajian ini tepanen, ya. Tepanen, temataq, tembau, ya. Nah, hasil daripada panen kita itu dari pengajian, sang ndeq bau 100% tegaweq mana-mana sepersepuluh, ya. Ya, sepersepuluh. Nah, mudah-mudahan bau teamalang, jemaah sekalian. Nah, pengajian te biasa. Mungkin araq di antara pelinggiq pada wah hafal, ya, hadis-hadis ni. Atau sekalipun tidak hafal sama sekali, tapi masih dibayang-bayangkan, masih didengar-dengar, masih terngiang-ngiang di telinga, ya. Siq wah pada dengar lekan beliau almaghfurlah, atau kan dari orang-orang lain, atau baca sendiri, ya. Aran jaq bakat bagian masing-masing jari manusia ni wah keruan lekan Insya Allah Ta'ala. Yaitu dengan tican siq Allah Ta'ala, sing bacana kitab, hadis, ngapalna ya, atau diingat-ingat. Nah, kebetulan hadir leq malam niki, ya, pas, ya. Ngapalku hadisnya udah pada umpama, alhamdulillah, ini temun araq siq apal, malah lebih luas pengetahuan, penaoq pelinggiq pada siq hadir niki, tiang sangat berterima kasih. Bukan merasa risih atau merasa iri, ndak, malah berterima kasih. Naraq umpama bareh gas pengajian, lekan laeq tiang ku apal hadis ni. Wah ngamalang ku endah. Masya Allah, terima kasih. Ya, tiang niki sekalipun tiang baca, masih belum pengamalan dengan maksimal, gitu. Kalau teamalang umpama masih seperpirah kan nanti, mungkin 0,1% lah pengamalan. Ada yang lain-lain bagian, ya, Mas, sekarang. Ya, lamun araq tican siq Allah Ta'ala mau kita amalan, bersyukurlah kepada Allah. Taufik hidayah lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sang naraq ndeqman ngamalan, marilah kita coba-coba amalkan. Tahu bahwa masing-masing manusia nitian siq Allah Ta'ala pengamalan ilmu. Pada maraq misal rezeki endah, timaq lueq rezeki dengan separuh, kadang-kadang pelit, ya. Ndeq mele ngamalan, ya. Dengan santung-santung rezekina, sekadar kena kakan, lewat kawat duit dua aja. Umpama mau rezeki 10.000, ya, sehari, lalu siq jiwa pengamalan jud siq ngaran, ya, jud atau karam atau apa, isar. Kawa yang ngamalang 5.000. 5.000 kakan, 5.000 ku amalan. Araq dengan ngono. Araq dengan mau 100.000, sejuta, mau nes jelo. Lalu ndeq ngamalang. Apalah artinya kayak itu. Nah, demikian pun ilmu itu. Jadi pengajian te ni biasa, ya, mudah endah. Laguq karing pengamalan apa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah taala, babu fadli da'fatil muslimin wal fuqara wal hamilin. Nah, itu judulnya oleh Imam Nawawi, kelebihan keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa taala orang muslim yang lemah-lemah. Lamun tegitaq fisikne lemah, ndaraq balung nanti. Ulesne ndeqne menarik lah dari segi fisik. Lemah ekonomi, lemah pikir dan sebagainya. Wal fuqara. Jadi araq doang mbe-mbe desa, mbe-mbe desa. Timaq tengena desa maju, desa sugih-sugih, laguq araq doang dengan fakir itu. Timaq Amerika, taranin negara maju, ya. Sugih-sugih dengan itu, laguq araq dengan fakir. Saudi ngeno endah. Saudi ngeno endah. Nah, leq pelosok-pelosok, karena leq Gasim, karena ibu kota besar, no, penghasilan besar. Laguq araq laguq dengan fakir itu. Jadi dengan-dengan sugih, kaya, terutama sekali bulan Ramadan. Nah, kebetulan anak saiq tiang, wah, tenaga kerja itu jadi supir. Tenaqne si majikan, nah, bosne no, supirang aku, truk, jauq korma, jauq kepeng. Lalu tipaq pelosok-pelosok, nah, dia tahu-tahu dengan miskin, tebagian kepeng, tebagian korma. Negara kaya, laguq araq miskin. Lamun ite jaq mule negarante miskin, laguq lueq dengan sugih endah. Tipaqne miskin negarante, laguq lueq dengan sugih. Di Indonesia lueq dengan sugih endah. Laguq cuma ndaq nampak. Ndaq begitu nampak disebabkan karena negaranya miskin. Ya, nah, nolak. Laguq mbe-mbe pade tu. Seperti itulah. Allahu yabsutur rizqa ala man yasha wa yaqdir. Allah lah yang membentangkan rezeki bagi orang yang dikehendaki dan dibatasi. Ya. Nah, sai jaq ican siq Allah Taala luas rezekinya, luas mau. Sai ican siq Allah Taala terbatas, sangat terbatas rezekinya. Nah, bagian. Laguq inti, jemaah sekalian, di depan Allah Taala iman dan takwa. Sekumbe-kumbe kayane ampoq ndeqne amalang, ndeqne beriman, ndeqne amalang ketakwaan, ndaraq artine di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Araqan dengan fakir. Dengan fakir, ndeq bedoe pepa, terus ndeq wah sugul-sugul, siq gen lalo ngendeng-ngendeng. Malah di sisi Allah Taala itu lebih bagus. Bedoe keutamaan dan kelebihan. Nggih. Wal hamilin. Nah, arti hamilin orang-orang biasa sembunyi, nyebut, ya. Ndak begitu dikenal orang. Nyebut tepu-tepu leq bale, jarang sugul. Nah, laguq dengan ndeq paham, dengan jokang. Ndeq wah sugul tuan, ndeq wah bedait bareng dengan, bedait bareng batur terus kecut. Laguq ndeq tahu orang itu mungkin lebih senang dengan Allah Taala. Ya, kurang senang dengan manusia kadang-kadang. Apa arti senang dengan Allah Taala? Baca Quran, berzikir gitu. Ketimbang kena bedait bareng batur, bareh kadang-kadang ngumpat gitu. Bicara-bicara yang tidak-tidak, ndak ada guna manfaat dunia akhirat. Nah, dengan si nyebut ngene sangat punya kelebihan, keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nah, itu sebagai orang Islam, lamun araq si ngeno-ngeno nanti harus terhormati. Oh, hormati. Tendingin doane dah. Lamun araq teperluan umpama untuk bangunan masjid, ya. Nah, iya toq tengendeng doa. Rezeki ujan ndaraq, iya toq tengendeng doa. Malah dalam hadis Rasulullah SAW, "Wa hal tunsaruna illa bi du'afaikum." Tiadalah engkau dibantu Allah Taala kalau bukan karena adanya orang-orang lemah. Dengan lemah, laguq iya lebih becat makbul doane. Ican insya Allah Subhanahu wa Taala. Nah, malah ite maraq tiang si gagah-gagah ngene sulit makbul doante. Si gagah ngenono. Jadi kadang-kadang orang yang lemah itulah yang lebih makbul doa. Ndak pada salah sangka. Nah, iya Jerusalem ja gagah ya. Becat doa belum tentu. Belum tentu. Nah, inilah cara hidup kita jemaah sekalian. Nah, sehingga ayolah kita bareng. Ayolah kita bersama, sama-sama sebagai hamba Allah. Dan marilah kita bergaul dengan cara yang baik. Adab, siapapun orangnya. Ya, selama masih tidak pernah mengganggu orang. Nah, iya judulnya pihak Imam Nawawi ini. Nah, tentu dengan dalil ya. Kalau Allah Subhanahu wa Taala, "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhah wa la ta'du ainaka anhum." Nah, niki jemaah sekalian, mungkin wah kaji laeq laguq teulangi ndeq mungkin. Sabarkanlah dirimu, hai Muhammad. Jadi khusus ni ayat ni perintah tipaq Nabi ite sallallahu alaihi wasallam, laguq umum tipaq ite pade selapuq. Ite endah jari umat pade sabar. Bareng-barengilah dengan ma'allazina yad'una rabbahum, dengan si taat berdoa, taat berwirid, sembahyang subuh ndeq ulah ketinggalan, qabliyah subuh tetap, ya, di sore hari, di pagi hari sembahyang asar, ya, pokok sembahyang lima waktu tetap. Malah araq gaweq endah duha, hai Muhammad, sabarkanlah dirimu dengan orang kayak itu, ya. Yuriduna wajhah, orang itu semata-mata yang mencari zat Allah Ta'ala, keredaan. Dengan si mete keredaan tipaq Allah, ya pade bareng. Kumpul, perintah langsung ni. Malam dah pun subuh turun ayat ini. Jadi dalam bahasa tafsir, usul tafsir, hari ini ayat laili sih. Ayat laili itu ayat diturun waktu malam. Turun waktu malam. Nabi ite dia ni pemeta dengan ngene ni. Sini pacu taat bersabar. Sugul deket Nabi ite lekan gedene jalan-jalan di apa, di jalanan Madinah dulu. Tahu-tahu lekan jauh, minta nasi Nabi Rasulullah ada kerumunan, ada dengan kumpul-kumpul, terus araq suara seperti suara apa namanya si bedeng ni, tawon atau tabuan ni, bedeng. Irang miaq bale leq kayu. Beteluk itu apa aran cerite? Hah? Boneng. Oh, pade bahasa. Nah, bersuara kan ya lamun nengkelep ni. Nah, jadi seperti suara itulah terdengar dari kejauhan oleh Rasulullah, terus beliau mendekat. Demi rapet aku Nabi, teteduq aku denganmu. Teruslah maju Nabi. Nabi te manik araq kedengaran, dengar ku siq telingaku sendiri suara nguing, nguing, nguing. Ndeq ku paham. Apa kira-kira pade gawe, apa pade baca? Kami berzikir, ya Rasulullah. Kami berzikir, ingatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatkan jasa pelungguh. Apa manik? Alhamdulillah. Bedait aku bareng dengan si teperintah aku siq Allah Ta'ala. Aku teperintah siq Allah Ta'ala. Coba kita dengan si rajin berdoa di malam hari, di siang hari, di pagi hari, di sore hari, bedait. Bacaan terus saya. Kah, ku sabar itu tepu bareng-bareng. Ayo lanjutkan zikirnya. Nah, lanjutnya sekalipun tidak teriak-teriak zikir, yang penting berzikir. Nah, zikir no imma sir wa imma jahar. Ini pada nanti. Sir, entah ite doang, nah, ya ndeq dengar siq batur, lamun jahar baru dengar nasi dengan lain. Sama aja. Bil lisan atau bil qalb. Zikir dengan lidah atau zikir dengan hati. Lamun bau deduana dia paling afdal. Paling afdal zikir adalah zikrul lisan ma'al qalbi. Nah, lamun bait sapuq atau sai antara dua dengan hati itu lebih bagus. Laguq andeqkan ndeq tetao zikir siq ati maraq kelas ite ni, lamun lidah ja tao ite, lantaran araq sifat-sifat kajuman. Nah, dengar doang kata zikir siq batur ampoq tegeger. Ndeq teculuk lamun ndeq dengar. Beleq angkat-angkat berzikir. Ah, nu bagus dah. Maraq si dengan, araq sopoq dengan ngelapor tipaq ulama dengan soleh. Kan ndeq tiang tao, ndeq tiang ini gen zikir siq atin tiang. Entah elaq doang. Elaq doang tiang berzikir laguq ndeq bau dateng ati. Apa isi ulama? Syukur tipaq Allah Ta'ala. Masih ada salah satu anggota badan yang mau berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq ne elaq te berzikir syukur lah. Pada akhirnya nanti nikmat nyambunglah suara lidah sampai hati. Namulah cara-cara ulama macam itu. Silakan sih, mau dengan hati, mau dengan lidah, asal orang lain tidak terganggu. Laguq bagus itu zikir, laguq dengan lain aja memang lain kelas. Kelas lah lain. Nah, inilah dari Al-Quran, teman sekalian. Berarti orang yang bersembunyi, tidak mau dikenal orang, tapi tetap berzikir. Nah, ya peta, Nabi ente terperintah, apalagi kita. Nah, alhamdulillah, termasuklah ini zikir. Ya, kepada sabar ngaji. Sabar nggak ngaji. Alhamdulillah, syukur pada ngaji tetep ndih, ite pada sabar-sabar. Sabar. Mai terdengar. Nah, mudah-mudahan bau terpraktikkan bareh kita masing-masing. Anu mun dengan si taat no. Pokok sendeqman pedem, ya, ilang perasa pedem, tetap lidah bergerak. Usahakan. Lalu cuma itu kan lain cerita lagi. Berarti belum sampai sana lah kelas, ya. Kelas ta, beda-beda kelas, ya. Jadi araq kelas ta di sisi Allah Taala. Lamun dengan si pacu lalu tentu kelas tinggi. Lamun kelas ta ite aja kelas rendah. Ya mungkin ukuran sekolah saya masih PAUD kali itu nih. Ya, masih kelas apa? PAUD. Ya, sambil berjorak-jorak. PAUD no playgroup nih. Pendidikan anak usia, yaitu kata lainnya yaitu playgroup. Apa di playgroup? Pokok bekelompok-kelompok, kanak main-main kendeker, main bola, ya. Nah, iya wah no. Nah, jadi te kelas te sambil te bejorak-jorak sikir kan. Araq bulayak apa te sikir nih. Mendarat topat ya kurang seru. Maraq cerita pada zikir wizit. Lamun kacang dah kelepaq ne si dengan si pipit hajat jarang lalu. Beketoan jila apa dia? Manuk goreng, aum goreng jaq mula jaq sakit aku lagu sehat aku. Lamun manuk jaq sehat, lamun kacang kurang sehat aku. Ah, ini rubahlah. Di awal mula ndeq ini begini. Lamun awal mula ndeq ini. Awal-awal. Ini ibtida sih ini. Artinya ibtida mulai. Nah, maraq kanak beru si sekolah PAUD bejorak. Alurang bejorak ndeq ini. Lagu laun lamun wah TK lain sifatnya, wah MI lain, wah terus sanawiyah lainna kelasna berubah, wah aliyah berubah. Nah, lamun wah ma'had jaq alim wah. Nah, itulah jenjang. Nah, ini tergantung bagian yang datang Allah. Wah sampai perguruan tinggi, wah ma'had masih telah. Dia milih lu zikir lamun dia nang soto jangan manuk. Nah, berarti masih kanak-kanakan orang. Ibadahnya masih kelas kanak-kanakan, kelas PAUD lah. Nah, ini kita berusaha aja Mas kan. Nah, itulah ayat Quran hanya satu disebut, tapi banyak ayat Quran lain mengenai kelebihan kita berzikir. Ya, uzkurullah zikran katsira. Uzkuruni azkurkum, manik Allah Taala. Ingatlah kamu kepada aku, niscaya aku ingat kepadamu. Ya, manik Allah. Ya. Uzkuruni indar raha. Pada ingat leq aku pada seneng, nggih. Azkurkum inda syiddah. Aku mengingat pada apabila dalam keadaan susah. Waktu ente senang ndeq temele ingat Allah, lamun ente susah ndeq mele gemes ke Allah Taala mengingat kita. Ya Allah, tulung kaji, kaji susah, kaji sakit, ndeq ku gemes nulung ante. Ante selaeq ndeq molah, ndeq molah beingat-ingat aku. Benengke ingat leq aku, ame sakit, ndeq ku mele ingat ante. Kira-kira ngono lah. Ayolah, mari jemaah sekalian. Kita berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kalaupun teman yang suka berzikir, ayolah kita bersabar. Bersabar. Ya, bareng-bareng, kalaupun tidak sabar, paling tidak senang. Senang kepada orang yang berzikir. Nah, maraq ngaji ni, ya alhamdulillah, pada senang hadir. Kalaupun umpama ada kesibukan atau kurang sehat dan sebagainya, ya, ndeq pada hadir, laguq senang. Ndaq pada muni, ndeq pada menang dengan ngaji-ngaji ini. Ah, ini bahaya. Fatahlik, manik namanya. Binasalah engkau. Ya. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Wala takunil khamsah fatahlik. Ya, jadi dengan alim berusahalah. Jadi dengan alim, ngamalang ilmuna, terus apa, ngajar, atau muta'allim. Nah, dia jadi dengan alim ngaji. Ya. Ngaji artinya jauq kitab kan. Ndeq tao baca kitab, ndeq tao baca kitab, umpama ndeq tebedoe kitab. Ya, kitab apa aran ndeq tebedoe, ndeq tesempat beli dempa. Dengarlah, mustami'. Ah, ndeq tesempat kita, kitab ndeq tebedoe, gente ngajaran ndeq tetao, terus kemudian bedengan ndeq tesempat, au muhibban, senang-senang. Cintailah orang-orang yang suka berbuat baik. Wala takunil khamisah, ndaq jadi dengan kelima. Alim ndeq, ya, lalu baca kitab ndeq tao, bedengar-dengar ndeq, demen endah ndeq. Masya Allah. Patah leq, binasalah engkau. Binasa dunia akhirat. Mangkin hadis jemaah sekalian. Al-awwal wa an Harisah bin Wahb radhiyallahu anhu, riwayat daripada Sayyidina Harisah bin Wahab radhiyallahu anhu, qal, beliau berkata, sami'tu Rasulullah yaqul, aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, "Ala ukhbirukum bi ahli jannah?" Mele ke ku badaq dengan si paut pantas gen tame surga. Jadi isin surga. Nah, ini tentu lamun teketoan ida pada ni selapuq mele tame surga, apa jawaban dah? Ndeq ke dah. Oh, mele. Ndeq mele. Nah, lamun pada mele, ndeq. Ayolah bersifat seperti sifat apa yang disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sang sekat berusaha. Ndeqman, ayolah mulai. Ayo mulai. Nah, apa kira-kira? Tiang sendiri ndeqman bau isiq tiang masih, ya kita coba berusaha. Bi ahli jannah, tentu jawaban mele ke ku badaq dengan penduduk surga. Tentu jawaban para sahabat, meran ya Rasulullah. Bala, bala, tentu. Kullu da'ifin. Tanda-tanda dengan isi surga nu dengan lemah. Dengan lemah. Yang lemah, lemah fisik, lemah ekonomi, lemah pikiran dan sebagainya. Itu tanda-tanda orang masuk surga. Laguq pacu sembahyang kan. Lamun tegitaq fisikne jaq apa bahasa itin deh, perekok-rekok, maraq nyambuq kewat. No model fisikne bengkok-bengkok. Laguq nyambuq siq kewat no ya manis nih. Araqan nyambuq siq jenang no ndeq manis. Laguq kamu nyambuq kewat atau nyambuq siq bengkok-bengkok no? Niki nyambuq apa namanya? Nyambuq coklat. Nyambuq coklat, lamun lenge potongan manis. Ndeq bedoe tolang. Terus manis. Laguq lamun beleq nyambuq coklat no, tolangne doang beleq, terus ndeq manis. Kira-kira ngeno atau ndeq? Nah, seperti itulah jemaah sekalian. Kullu da'if, manik Rasulullah. Yaitu dengan si beriman, takwa kepada Allah Ta'ala, lemah, lemah fisik, lemah ekonomi. Mutada'af. Nah, apa beruq daif, manusia lemah. Mutada'af. Mutada'af ni dianggap lemah oleh orang. Aduh, luq sekenoq ino, ndeq bau toq te, andaraq toq te bau harapan ya. Tesuruq ngajarang ndeq tao, tesuruq tai nyiur ndeq tao, timaq temelet ngaken kenyaman, coba suruq ndeq mele. Ndeq mele te, ndaraq toq ne tao. Dianggap lemah, laguq sembahyang pacu. Wirid pacu, nunduk lekaq. Nah, inilah tanda-tanda orang penduduk surga. Bemaraq tiang ndeqman sebau jari tanda surga ini. Itu gagah soalnya. Montor te bagus. Tanda surga. Nah, anulah kira-kira. Laguq araq ulama, nah, silakan bergagah-gagah, tapi hati merendah. Badan gagah, tapi hati merendah. Nanu sebagus. Ndaq laun koyo surana laguq lah sombong ati. Selapuq dengan celaqne. Lamun ulas jelas saleh pacu. Laguq ndaraq dengan kenaq ndeq bagus. Nah, ye si ulama. Pakailah kain yang paling halus, mahal, tapi hati tetap merendah. Ndaq kadu kain robek, anteq ne paran aku wali si dengan. Ndeq ne bau jari peparan. Ini ada separuh dengan. Nah, ya, lekan ayat sing ngena. Ya. Ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha. Wa libasut taqwa dzalika khair. Pakaian takwa paling bagus. Bagus pakaian te, laguq tetakwa, nu bagus. Lenge pakaian te, tetakwa, bagus. Nah, lenge pakaian te ndeq tetakwa, sangat ndeq bagus. Dobel lenge ne. Dobel lenge. Di pakaian lenge, takwane ndeq. Bagus pakaianne, ndeq takwa, entah bagus mulas. Mulas doang bagus. Nah, no modelne sebutne si ulama, jamalul wajhi ma'a qubhil nafsi kal qindil ala kuburil majusi. Bagus ulas dengan mukane gagah ganteng, pakaianne bagus, laguq atine lenge, maraq misal dila tetuluq leq atas kuburan Majusi. Apalah artinya, gunanya bila laguq ndeq dalem dengan Majusi, penyembah api. Nah, sekalipun sederhana-hana, tapi ati yang paling penting. Nah, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Nah, ini dengan kelas hati ini, artinya kelas hati ini, hati yang lebih diutamakan diperbaiki. Kita coba-coba berusaha perbaiki hati. Ngumbe-ngumbe zahir, hati yang paling penting. Nah, bagus zahir te, lebih bagus hati. Timaq kurang-kurang bagus zahir te, bagus hati yang penting. Nah, itulah pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya ada tanda dengan penduduk surga setelah beriman taat, kullu daif, lemah orangnya, mutada'af, dianggaplah lemah. Ya. Laguq model no dengan si lemah no, tapi cerita patuh taat tadi. Ya. Lau yuqsimu Allah la abarrahum. Andaikan na coba berdoa dengan no ngangkat iman, pasti na kabulang doa insya Allah Taala. Dengan si no doko becat na kabulang doa insya Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mudah-mudahan karena makbul doa tu. Angkat tiang menaraq ngendeng doa leq tiang, doa yang diri wah. Lebih makbul doa ente pribadi daripada dengan doa yang ente. Lamun muni ngene, paling tidak alim, ndeq paling. Timaq paling dah ndeq mantap makbul doa. Doa diri. Harus silaq kekah, awam ya. Laguq lamun ndeq makbul, ndaq salah ngaku ndeq. Lamun ndeq makbul, ndaraq gawena jari selano. Tekano guru ni sedengan semalam lo ngajarang. Ngendeng doa ndeq wah makbul, makbul doana. Beterserah, ida sesalaq si ngendeng doa leq aku. Ngono kan mudah jawaban. Mudah. Nah, no daku dengan si guru no, kah tidak tahu. Bih gana ulas lanjut tahu. Tapi pribadi kita cobalah berusaha perbaiki hati dulu. Ke hati itu. Itu ada. Nah, yang pun Rasulullah manik, "At-taqwa hahuna." Ti toqna. Ya, itu toqna. Itu dalam hati. Ya, manik Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini perbaiki. Kalau luar silakan perbaiki sebaik-baiknya, tapi lebih baik yang dalam. Ya. Timaq teperiri awak te no wah mula ngeno potongan. Ya. Maraq tiang apa-apa pakaian di sini gagah, mula ulas ndeq gagah. Lekan tiang masih beki, celaq-celaqne sumpaqne tiang sinaq tuan tiang. Anu inante apa-apa kan. Eloq bedeng kita tu. Aran kurus tiang lain beki. Kurus. Ya mbe jari manuk ku dagang ndaraq dang beli-beli antang. Inante muni ngeno bau nganten. Yang temuni sida mi aku ngeni. Kan bau doang. Aran jaq kanak lueq akalne endah ni. Tao doang bejawab. Araq dengan gagah manusia nu Lombok Tengah leq kan. Anak ni inges-inges. Inges-inges anak nari manusia ni inges. Araq bedeng anakne lengin. Tiang aran jaq girang melepos todok ni. Maka lengeq ruem sida. Semeton jaq putiq-putiq gagah maran te nuras leq dengan toaq. Maka beda. Angkaq berbija kentan dengan toaq ni. Ndin adil, semeton-meton jaq solah enten piaq, ite jaq lengeq sin piaq. Bejorak-jorak jadi. Oh, Masya Allah. Kan bembe ruan te, bembe ruan anak te terima. Ya, itu terbaik. Angkaq anak tiang si bodo nu si kawin kan. Untung ya niniq tiang. Ngajunne baloq ni, baloq ni. Timaq nengeni ruan, nah, Hafiz ni bagusan ya bareng aku, bagusan bareng ite selapuq. Anti ne laku baloq ni. Mun ndeq ngeno-ngeno, sai nganggoang ya. Anak tiang, anak tiang sendiri, Masya Allah, dia tahu kelebihan-kelebihan. Ya, dia bau teduga-duga. Lalu ndeqman tiang gitaq hasilnya, bahasanya masih ndeqman. Karena bani ngeno-ngeno deh. Aku sendiri pinanak di kebani. Mudah-mudahan jadi kenyataan. Itu tahu. Ya tetap mengaku. Angkaq mun ketu iya doang, Hafiz doang kelek nang. Hafiz. Kado ayang kita. Wallahu alam kita tahu. Kadang-kadang dia baita tiang no, Zainuddin masih di Jakarta. Ya terkait baya tiang. Fis, doa yang adik deh, mudah-mudahan. Au, amin. Karena bahasa itu au. Au, amin. Au pacu-pacu lagu doa yang adiknya nanti selamat. Mudah-mudahan. Lagu mudah-mudahan kan. Insya Allah, wah beli tiket bareh jam 11.30. Ya, tu kena naik pesawat. Lagu lamun lulus ya, Lulus anu tes apa namanya, swab anu. Ie toq sekat nu. Ie toq sekat nu. Walhal tiket wah belina, no wah araq. Laguq no surat kenoqne ndeqman masih. Nah, nengke de coba piaq, terimaqne ketundik lekan ngoneq. Jam piro nengke? Jam apa? Oh, 7.30 nih. Oh, ndeqman check in. Laguq itu leq bandara tu. Nah, bareh jam 9 udah ke check in. Nah, di situlah jam 9 bareh ketentuan. Apa diterima, apa tidak itu. Kita berdoa kan mudah-mudahan. Mudah-mudahan selapuq kita berdoa. Mudah-mudahan, lamun kita berdoa ndeq jaq mula wah takdir lekan Allah Subhanahu wa Taala. Harus. Nah, ya maraq manik Allah Taala, "Ud'uni astajib lakum." Pada berdoa leq aku, kukabulang. Laguq mufasir ulama, ya, lantaran lueq dengan sing kerang teberdoa ndeqman ala muradi. Kumbeng laguq mele menurut melengku. Ndeq mele meq. Ya, melengku aku. Lamun ku relesiang bagi meq nengka, benengka meq terima. Lamun ndeq laguq wah pasti laun leq mana leq surga terima. Nah, ya Bapak Umar Syekh laeq sering pada berdoa, berdoa, berdoa. Kabulang insya Allah. Laguq cuma toq nerima ya. Bijak mele. Lamun Allah mele nengka, nengka keterima. Mele ne suliq ne, taun mudi toaq entah, atau wah meq mati, bijak mele. Yang penting kita berdoa, nunas kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ini dengan si lemah si beruq tu. Lau yuqsimu ala Allah, andaikan dia itu bersumpah dengan nama Allah, mohon minta, "Ya Allah, demi kemuliaan, demi ketinggian, mohon ya Allah, selamatkan aku atau selamatkan bangsa, selamatkan umat Islam," langsung dapat kabul. Nah, berarti nengke leq dunia tentang corona ni, ndeqman kena araq dengan si bau ngeno ni. Ba model nengke leq dunia, lamun araq dengan si lemah-lemah ngeno, remehang kai. Kan ngeno ndi? Ite doang remehang, apalagi dunia. Ba nengke pandangan dengan harta, pandangan dengan kemewahan. Lamun mewah jaq terhormat. Laguq timaqne sembahyang dengan lamun ndeqne bedoe kepeng jaq ndeqne hormati. Nah, itu salah kita. Salah. Nah, mungkin kebanyakan kita seperti itu. Nah, maraq nyanyian Ebiet jadi. Mungkin Tuhan tidak senang dengan kita. Alam tidak mau bersahabat, ndeq doang angkat nyanyian Ebiet ni. Tanyalah rumput-rumput yang bergoyang. Kah, kari ite ate tanyalah diri. Apa sebab Allah Subhanahu wa Taala ndeqman bae ne sediq ni corona nu, malah lebih gen ngamuk laguq malik. Gempa endah ndeq tetaoq. Maraq gunung-gunung Merapi di Jogja, Gunung Sinabung di apa, Sumatera. Masih doang, ya Allah. Tanya diri sendiri. Apakah dosa? Apakah salah ni kita? Ndeq niniq kabulang. Lalu mudah-mudahan kan, ya, dikabulkan Allah Subhanahu wa Taala pada waktu-waktu yang terdekat. Nah, ala ukhbirukum bi ahlin nar. Nah, beruq isi surga lemah-lemah. Nah, arti jamaq-jamaq bahasa Bapak Umar Syekh, jamaq-jamaq. Kemungkinan ya, demen beliang tiang motor nu putiq laeq nu, DR 1310 nu. Panggilne tiang Bapak Umar Syekh. Tekan ngoneq ku peta antai Jerusalem. Ini yang pelekan. Jamaq-jamaq. Kemungkinan demen beliang, kan biasalah. Demen beliang tiang motor si dengan toaq laeq, araq idap kajuman tu. Taoqne si Bapak Umar Syekh, tiang si kajuman lantaran bedoe motor. Tetue endah. Sai-sai ke timaq ida. Bau beli motor nih, mesti araq. Ndeq atau ndeq ke? Kira-kira. Hah? Di Samsudin. Bedoe kios. Hah? Bedoe motor nih. Ndeq kena araq idap kajuman, araq. Terserahlah jaq. Laguq tiang jaq kajuman. Sang ngeno kena. Ampoq ndaraq jam tiang leq kantor jam ni. Kan ndeq kemaiq idap ku leq bale. Meh ku lalo deh. Nengke ku sugul sang paranne aku kajuman siq dengan. Mula tetu ku kajuman endah. Araq montor terbaru dengan. Sugul lekan dealer. Plat putiq aranne. Mula tetu ku kajuman, ndeq ku semel sugul. Tetu jaq aku kajuman, laguq ndeq ku semel. Genah jumaq ku side dengan. Ya. Ini aning ku ndeq. Leq bale ndeq maiq idap. Ah, meh ku tipaq pancor deh. Nah, lalu ngajarang, ndeqne kajuman ngene dengan. Kan cuma lalu deh. Beruq tiang tokol araq bekelek di kayang pelungguh side pade. Berani tiang nantaq, ku dateng. Ku dateng. Dateng itu lah ngoneq, ku nganti ni. Ku ngantian dah. Laguq bahasa beliau lain. Lain pertama. Ku mikirang ante aja. Ngumbe lelah meq si nganti montor penoq. Lamun ndeq ne sabul montor meq ndeq meq lekaq ndih. Demen penoq beruq ampoq meq lekaq. Lalu nambang montor meq. Sekumbe lelah meq gen nganti montor meq uleq nambang. Ya basang. Lah, aran je ite kajuman. Araq perasaan sombong. Keras tiang jawab mose. Ndeq dulaq nambang montor tiang. Tepu ite. Mbah, lamun ndeq meq nambang montor meq, ape meq kadu beli bensin? Coba cerewet Bapak Mose. Kan ampoq nambang anteq araq siq meq beli bensin. Nengke ante ndeq meq nambang montor meq. Ape siq meq beli bensin? Alhamdulillah, araq doang rezeki Bapak Mose. Demen tiang angkat tipaq pancor, araq dengan beng tiang kepeng. Oh, araq ku kadu beli bensin. Selalu ngono ku. Oh, kenang ku lelah ante nganti montor meq sabul muatan ampoq meq lekaq. Bareh lalu jauq muatan. Gene meq uleq laun anti meq ya, ngene. Nah, araq pengalaman Bapak Mose, yaitu juluan siq tiang bedoe montor ngeno angkune. Paran tiang. Ndeq, ngene. Bahasa anu aran jaq sepertinya beliau bejorak, kau milu ite bejorak. Ndeq, piran-piran tiang mele uleq. Montor tiang araq. Mbah, araq montor meq nengke? Nggih, araq. Nang pelinggih de melet gen nunggang ya silaq, tiang nyangkan ngeno lah angkat. Gen tiang angkat piran-piran, sekumbi-kumbian tiang mele angkat. Montor tetep markir di bale. Demen jam tiang berangkat, langsung ngenti setang berangkat. Oh, ngeno ndi? Ke nengke aji pira aji bensin. Ya. Jere aji 700 rupiah. 700, ndeq di 1000 waktu no. Aji 700 liter. Oh, 700 liter. Pira liter ampoq jari dateng Kembang Kerang. Ketuk ketik 30, apa aranne, 30 kilo. Jadi montor tiang masih 10 kilo 1 liter. Oh, jadi telu kali 700, jadi biasa araq 2000 pira? Satu. Aduh, bemudah, ngenong kadang ku aji 100 saja. Kadang ku aji 10.000 seliter. Oh, nundu jelas aku nyusahang ante. Dalam bahasa beliau, oh, untuk mengakrabkan. Dah ngene, dah maksudnya jamaq-jamaq. Ndaq girang kajuman, ndaq girang bikas. Laguq tiang bikas kajuman, taoqne aku kajuman, ampun peringat aku. Nah, maraq Rasulullah nunasan ajar tiang, ndaq meq girang sili. Si lain, ndaq girang sili. Umbeqne ampun basa Rasul, lantaran taoqne dengan no girang sili. Ya kenaq seninaq masih sili. Nah, paling manik Rasulullah, oh, ndaq girang sili. Ndaq girang sili, ndaq girang sili. Andai kata malik ante girang sili nih, ampun ke peringat ante ndaq girang sili. Nah, jadi taoqne lah tiang si kajuman si Bapak Mose, ndeq kajuman, jamaq-jamaq. Enggak lah kan berusaha, udah. Laguq sekat sedi ndeq kajuman ino. Sekat itu. Nah, cara ente nyediq ie nih antara lain. Antara lain sediq te kajuman ino, lamun araq kotoran-kotoran leq bale atau apa aranne sampah tebolang. Ite bolang ya. Nah, ini araq cerita apa ya, jadi bercerita. Memang lagi seni Umar lain. Ya. Nah, ini araq Syekh Sa'rawi dah bareng di Mesir, alim luar biasa. Ndeq nulaq betitel, araq titelne, Syekh no. Laguq muridne lamun ngaji ngene, profesor doang muridne ngaji. Profesor doang, profesor, doktor. Ya. Laguq aran jaq cari itu, lamun Ustaz Ridwan jaq taoqne. Kalau apa tu ngaji Ustaz Ridwan? Kemis. Nah, coba ketuan ya laun. Ni lekan ya Zainuddin, dia mau. Ndeq ne dait laguq ia mau cerita. Mau cerita ya. Jadi, sepenoq laguq masjid. Lamun ia ngajarang penoq masjid. Si hadir profesor, doktor, ndaq ketemuni dengan biasa, tulap-tulap mahasiswa, milu doang siq temen. Nah, demen nerangang dengan gayane hebat, bagus, dengan bahasane, keterangan nanti, si ndeq wah dengar-dengar si dengan, iya, jelasan. Ngangguk-ngangguk doang proses. Nah, seolah mesti wah tengaq. Piran nemu talawa aseh, bila kan mau ite wah doang temberah laguq liman tedait ini. Nah, dengan ya duduklah pengajian. Uleq kebetulan araq bijana ada milu ngiring. Nah, ngaji. Dateng sopoq masjid, ya begaqlah perjalanan mungkin 10 berapa kilo sih, sopoq masjid. Sang bijana nyupir. Mentelah julu anakku. Nih, ku melek ku tipaq jeding. Nah, pertama tipaq jeding, udah lelah nah bijana sing nganti. Loh, kan man-man doang supir. Ya sakit tiang ke, ya menceret ke ngumbe dengan toaq. Laguq sabar doang aja. Ya, ku lalu ke gitaq, tipaq jeding dia kena palang teriq ini. Ya, jadi menghantuilah perasaan bijana. Ngumbe dengan toaq ngoneq lagi. Sugul laguq ya mungkin 2 jam atau 3, 2 jam setengah lah. Tadi ketuana laguq abahna. Bah, kan pergi dia ngoneq lagi. Kan sekedar meneq doang. Aku meneq dan sisi meneq kotor jeding no, kotoran-kotoran lueq, kotoran manusia. Ya kerosok ku bisuq. Ya bisuq nak kloset, kloset penuh kok kotoran. Ya aku bisuq ya begaq ngoneq ampu apa nah, ampu niniq bersih. Kan sara-sara degawe jadi dengan alim, jadi dengan lingsir toaq. Masa iya pegantah? Ini anak beru dengan ngaji profesor ngangguk doang dengar ongkat. Ayo kajuman aku. Nah iya sih keleburangnya. Jadi sini ngancur kajuman no rosok apa nah? Kloset. Nah, angkat lamun araq sing angkat tiang bareh lamun araq duru betiang bolang bareh. Kajuman tiang nengkan ni kajuman tiang. Bareh tebolang duru. Ya doang sih tengancur hati. Lamun ndeq ngeno jadi itu pun masih belum hancur dia. Yuk malik. Nah, seperti itulah kita diatur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi kan mudah-mudahan ya, nggih, bau hancur kajuman teno, rasa tinggi, rasa ujub, rasa sum'ah dan sebagainya kehilangan ilmu, mudah-mudahan selalu ya. Ya, terutama sekali tiang pribadi. Nah, nengka ala ukhbirukum bi ahlin nar, mele ku badaq isi neraka, nggih. Isi neraka tentu meran ya Rasulullah. Kullu utullin jawazin mustakbirin. Siaran kullu utullin, yaitu dengan keras-keras, kojor, ndeq mele teperingat. Be, ndaq gawe ini, ndeq mele, ndeq mele. Jangan urus saya, urus diri sendiri. Ya. No isi neraka ada. Utul ati ulung galis ya, keras kasar, jadi jawas. Ya, jawas. Jawas artinya ini jemaah sekalian, al-jamu, al-manu, pelit. Pelit. Ngeno angkun bangunan masjid. Entah-entah siu, walhal orang kaya. Laguq araq siu. Apalagi lamun ngisi kotak, araq 500 rupiah tamangan. Isi neraka dah. Ya sugih, bangkan negua, laguq araq 500 rupiah tamangan tipaq. Apa arana kotak amal. Anu tanda isi neraka. Laguq pelit-pelit side pade nih. Bilang Jumat pira mau? Hah? Pira, pira mau dah bilang Jumat? Pira mau nah bilang Jumat? Hah? Pira mau beli amal terus? Semai dia demen jadi ketua panitia anu kepeng duit. Orang tiang ni culuk jadi ketua. Kumbena duit kepeng. Coba ndaraq kepeng silih ya. Laguq pade tuntut. Jadi kepeng si 6 juta per Jumat. Pira Jumat sebulan? Empat. Empat kali enam. 24. Tuntut ya. Betok kadu. Beng tenyinggaq nah. Saya si kurang modal nyinggaq katik deh. Ya. Paling ida beng deh. Lamun de pelit awas. Ancaman lekan Allah. Saya jadi isi neraka. Bendahara masjid ndeq mele jugulang kepeng jadi biaya-biaya pemeliharaan masjid. Laguq jari masjid no aja seuti. Jari. Ngono jaq surga. Kan demen ite jari ketua panitia lamun araq kepeng. Lamun ndaraq kepeng jaq ite milih. Maraq tiang itu bedemen tiang jari ketua pondok, kepeng lueq soalnya. Coba ndaraq kepeng jari nyedi wah tiang. Laguq kah mudah-mudahan. Selapuq te, timaq ie tiang sebut no laguq pribadin tiang sebenarnya. Kas pire jaq araqne jemaah sekalian. Ya, ndaq tepelit lah, selesaikan dengan keadaan tersendiri. Ya, kita tahu sendiri. Ya, lamun tebedoe 10 juta, ya, sang ndeqne sejuta tesugulang, namang tipaq kotak, laguq setek 50 iu tesugulang. Kan hebat, atau paling tidak satu lembar merah. Pire satu lembar merah? Hebat ite no. Bedoe kekayaan 10 juta, laguq bilang Jumat 100. Kan empat kali Jumat no kan 400 amal. Belumayan no kelas tu. Hah? Masya Allah. Nah, isi neraka, manik Rasulullah SAW, yaitu utul, arti utul kasar, keras, ya. Ndeq mele bedengar, ndeq mele dengar masih nasihat. Jawas, ya, pelit, ya. Terus mustakbirin, sombong, sok sombong, ndak mau bergaul dengan orang yang tidak keruan dan sebagainya, sombong. Dikasih nasihat, "Taoqan aku bareng ie," gitu. Nganggap diri lebih bisa. Ya, batrul haq. Ya, at-takabbur huwa batrul haq, menolak kebenaran. Wa izzazun nafsi, selalu menganggap diri paling hebat. Ya, anu definisi takabur. Ya, takabur. Nah, lawannya tawadu. Ya. Lamun tetawadu, ngangkatne ite Allah Taala. Laguq lamun tetakabur jaq, perentahne ite siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ini jemaah sekalian, ajaran dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa sikapi, ya. Apa yang menyelamatkan kita untuk masuk surga, kita sikapi, ya, tegawe. Tapi biasa-biasa, ya. Ya, biasa-biasa jalan. Ya, lamun araq dengan beratan di julunten, minggir becat. Ndaq tengadang. Dengan jaq beratan ite jendara, tempat tebenteng, bundik temilih minggir. Takabur, jawas. Ya. Mudah-mudahan, Mas, nggih. Muttafaqun alaih, ittifaq Bukhari Muslim, artinya hadis sahih. Hadis sahih, pantaslah kita amalkan. Nah, berarti beruq no untuk masuk surga seolah-olah wajib kita sifati. Nah, laguq lamun ndeq tesifati sifat orang masuk surga, beneraka, naudzubillah. Nah, nanu jauhang sifat-sifat sebenarnya. Ya. Sifat-sifat si akan bakalan memasukkan kita ke dalam neraka. Jauh-jauhlah mudah. Ya, merendahlah. Ya. Angkun maraq pelinggih dan niki tanda-tanda merendahlah, mudah-mudahan deh. Yaitu dengan araq pengumuman pengajian, suruh hadir, datang dan sebagainya. Ya, mudah-mudahan, ya, mereda ite siq Allah Subhanahu wa Taala. Angkun pakaian sederhana lah pakaian tadi. Mudah-mudahan diredai, diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Utul galis al-jab. Galis artinya kasar. Nah, anu sebut nanti sifat Nabi Rasulullah sallam. Allahumma. La ilaha illallah. No, di dalam Al-Quran, Allah berfirman tentang sifat Nabi kita, "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi." Ya, karena ghalizal qalbi. Andaikan engkau kasar, keras hati, ya Muhammad, lanfaddu min haulik. Niscaya orang menjauh dari engkau, ndak mau dekat, ndak mau ikut dengan engkau. Lalu jawabnya secara mantiki, ya, "Ma kana Rasulullah sallam ghalizan, ya, wala fazzan." Tiadalah Nabi kita Islam orangnya kasar, tidak pula keras hati. Lemah lembut Nabi. Cara berdakwah. Lamun araq dengan pelih, ya, dinasehati dengan cara lunak, ya. Ya. Walau kunta fazzan, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Dengan sebab rahmat dari Allah, dari aku, firman Allah, engkau jadi orang lunak. Jadi Nabi te lunak ngomong bagus, pelan, sampai-sampai paham sahabat isi omongan lah. Memang beliau orang fasih, orang manis, terus disampaikan pun juga dengan lunak. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, kalau sekiranya engkau kasar keras hati, lanfaddu min haulik, bisa mereka akan lari dari. Nah, karena engkau bukan orang keras, ya, akhirnya berbondong-bondonglah orang pada datang kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebagai ulama, sebagai ustaz, sebagai tuan guru harus bersifat seperti sifatnya Rasul. Ya. Nah, guru lah, guru MI, guru SD, guru MTS, guru SMP, guru MA, guru SMA, SMK harus berlunak dengan penuh kesabaran. Nah, yang punya juluq ini pahlawan tanpa jasa. Nah, siq merendah ngajar, lemaq-lemaq wah di sekolah. Kadang-kadang guru nu nyapu dah. Ya, nyapu bersih-bersih kadang sebelum murid tiba. Atau araq petugas, si tugasnya nyapu. Nah, itu jaq wajibang tiang guru-guru nyapu. Lamun ndeq pada milih nyapu, ajar murid. Enak murid nyapu. Lamun ndeq milih nyapu pribadi, ndeq milih ajar murid, ngeno-ngeno ngajarang di madrasah. Buat apa ngajar? Ndak ngajar itu sifat pendidikan yang paling bagus itu. Nah, ngene-ngene, bukan ini yang saya maksudkan bersih zahir, tapi bersih batin. Demi bersih kelas, bersih madrasah, laguq hati pada halaman sekolah, halaman hati itu harus lebih bersih, hilang daripada sifat-sifat ujub, takabur dan sebagainya. Nah, yang kata laguq mudah-mudahan dengar. Laguq aran jaq hati ndeq bau tegitaq. Dalamnya laut dapat diukur, dalamnya hati siapa tahu. Saya tahu hati dengan. Laguq awas dengan penggitan lamun ndeq zahir. Lamun hati bagus akan kelihatan di. Kalau hati jelek akan kelihatan juga di zahir. Lamun awas, lamun pada salaq jaq kusili doang aku gitu. Kusili. Nah, sehingga mauq doang lepos kita sili jaq karena salah. Kali saya hadis kita baca ini. Nah, arah malah ngartiang nih sebelum jawaz adalah ad-dakhmul muhtal fi misyatihi, dengan mokoh beleq, jalannya gaya. Anu isi neraka ini. Peliq awakne. Terus lekaqne, angkune lekaq. Lamun nunggang Honda, apa, Nmax aran Honda? Ah, Nmax. Honda beleq terus ya beleq lu gagah nanti. Ngadangnya dengan berhonda. Ya aku Hondaku bagus. Dia milih minggir. Ah, isi neraka. Nu tanda isi neraka. Masya Allah. Naudzubillah min dzalik. Al-mukhtal fi misyatihi, sombong. Wa qila, araq kata qila endah al-qasirul batil. Dine sombong, awakne pendek, badukne beleq. Ah, laguq no ampun beleq badukne no haram doang kakanan. Ular-ular kakan. Isi neraka. Lalu ne kempes-kempes tiante, laguq yang penting halal. Nah, beleq laguq halal bagus endah. Nah, kempes endah laguq haram kakanne, salaq. Beleq tianne laguq halal doang, bagus. Bagus. Nah, intinya iman dan takwa. Ini intinya. Nah, beleq awak taq laguq iman takwa. Nah, lueq kiai-kiai leq Pulau Jawa udah mokoh-mokoh, sehat-sehat. Laguq taat ya bagus. Ya, bagus. Lamun umpama salaq kakanan, ampun beleq tianne, neraka. Neraka. Akhir saya ini, wa an Abil Abbas Sahal bin Sa'din Sa'idi radhiyallahu anhu qal, Sina Abdul Abbas ya. Abdul Abbas aran julukannya, aran pramana, Sahlun aran bajang. Qal, nah, ini agak duluan hadis, lebih sabar sedikit. Marra rajulun ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sopoq ketika araq dengan liwat leq andang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ndeq araq bersama-sama sahabat. Maraq ite yang rame ini. Faqala li rajulin indahu jalisin. Nah, araq daku dengan tokol itu deket Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq liwat sopoq dengan. Ma ra'yuka fi hadza? Apa pendapat meq dengan mame ini? Ya. Taruhlah maraq guru gagah, kereng kelambine bagus. Ya. Terus Hondane Nmax atau apa sai aranne? Hah? Anu Honda no, Honda no apa nih, amun Nmax kan Yamaha. No Honda P apa? PCX deh kan? Hah? Hah? Honda, Honda. Ih, gagah. Dengan ngoneq tiang target salibne tiang. Si dengan ngadu Honda, no jaq apa gana merekne beleqan si Nmax ni. Elo target tiang. Binulaq ngebel papa. Aku gagah manusia. Mudah-mudahan bagus hati. Ngebut dengan no, beleq Honda beleqan si Nmax. Apa gana mula tiang kejar dan tiang baca apa merekne laguq si ramene di bawah setengah jari. Nah, itu montor tebeli ya apa Honda. Jadi ketuan apa pendapatnya dengan ini? Faqala rajulun min asyrafin nas, oh dengan ini dengan bangsawan, dengan mulia, sugih kaya. Haza wallahi hariyun. Nah, dengan ni ya. In khataba ayunkah. Lamun lalu midang tipaq baling dengan, ndeq nulaq nawar-nawar dengan nina no dara no. Payu terus. Karena dengan gagah bangsawan raden. Raden. Dia jawaban dengan no jawab Rasulullah SAW. Oh, dengan mulia ya Rasulullah. Sok lalu midang lekan jaoq datang no. Wah, bukaang lawang no si calon mentoaqne. Masih hebat itu. Tahu tapi hati dengan lalu midang. Ini lekan jaoq. Malah apalagi wah SMS dulu ni. Oh, engko datang inaq ngena raden ni. Oh, kasih apa? Sapu bale. Bersihin apa kursi. Siapang jaja-jaja si maiq. Lantaran temuin te si datang ni harus terhormati dengan keturunan bagus, kaya raya, gagah. Tentu wah bukaang lawang jebak lekan ngoneq wah bukaang. Datang tentu disambut. Nah, iya modelnya dengan ni. Wa in syafa'a yusfa. Andai kata nengendeng tulung, nemerentah, langsung wah gaweq na perintah ni si dengan lantaran dengan mulia. Pamakasa Rasulullah sebentar lagi araq liwat ya, dengan lain malik kedua ni. Summa marra rajulun, lewatlah sopoq dengan malik setelah itu beruq ni. Faqala lahu Rasulullah, bemanik Rasulullah tipaq dengan si beruq malik ni. Ma ra'yuka fi hadza? Yang mbe pendapat meq dengan ni si kedua ni kan? Jawabna lalu faqala, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hadza rajulun min fuqara'il muslimin. Dengan fakir miskin, dia boleh apa? Balena robek. Bedak atap dengan tengah nyalin-nyalin. Benar sih nyalin ya Rasul. Kasihan orang ini. Hadza hariyun in khataba alla yunkah. Lamun lalu midang, simpetangna lawang si metoaq. Si amaq inaq daripada dedaran simpetang lawang. Penggitan simpet lawang. Sukiang si miskin. Nah, si miskin. Nah, no jawaban dengan ini. Wa in syafa'a alla yusfa. Andai kata ngendeng tulung daraq dengan kemas milih nulung ia orang hina. Nah, ya jawaban dengan apa? Artinya berlawanan ngoneq dengan hebat. Nengke jadu manusia hina. Wa in qala alla yasma. Lamun nemuni dengan nun, daraq dengan milih denger ia orang rendahan. Gembel. Gembel apa bahasanya? Gembel. Daraq dengan milih dengan kasihan orang ini ya Rasulullah. Daraq dengan meta-meta ya. Dan ngetoan-toan aranan daraq. Lalu si beruq ngoneq jele cucu to nyebut ia bilang bucu dengan meranti gagah sugih. Masya Allah. Nah, kemudian apa, faqala Rasulullah. Jawab Rasulullah meluruskan jawaban dengan si beruq ndih. Ya. Apa isi Rasulullah? Hadza khairun min ardi misla hadza. Dengan ni si paran meq no ndeq terima pidangan si dengan lebih bagus dengan ni si barang dengan si ngaji ni 10 kali dunia. Nah, Rasulullah SAW, Rasulullah malik dia pasti tidak diragukan lagi. Karena Rasul sifatnya itu shadiqul masduq, orang yang jujur, benar, dan harus dipercayai. Paran meq ante aja. Nah, wah Bapak Musa tadi. Lamun ante pada dengan sugih doang anggap meq. Namun si walhal kadang-kadang dengan miskin lebih hebat daripada orang. Nah, ni meq bandingan 10 kali dunia bagusan dengan dia si celaq dia dulu. Nah, itulah. Nah, judul si ngoneq nah hebatnya orang fukara lagu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muttafaqun alaih. Nah, seperti itulah keadaan jemaah sekalian. Kan kata jamaq-jamaq kah. Ya, silakan. Cuma tu bedoe bale bagus, bedoe motor bagus. Tapi jamaq-jamaq. Ya, jamaq, mudah-mudahan. Nah, tiang berusaha jamaq-jamaq, lalu terserahlah dengan mau menilai tiang kajuman, silahkan. Ya, silahkan. Ya. Lamun muni ne, oh ya, kajuman aja deh. Mula ku kajuman ngumbe. Nini milingku. Sida atau anta aja si merendah ba anta si bagus. Lalu tetap kita berusaha deh. Jadi dengan jamaq-jamaq biasa, biasa, biasa. Mudah-mudahan selamat di akhirat. Kita insya Allah subhanahu wa taala segala amal ibadah diterima. Kalaupun ada dosa salah, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, cara cerita ini jemaah sekalian yang sangat bersyukur kepada pelungguh yang begitu ramai ngaji. Guru Haji Syauki Marbot no cerita tiang. Ramai doa masjid ya. Nah, dia sekarang makmur, nggih. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sholata wa ata zakat wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Dengan tetap ini ramai masjid dengan pengajian-pengajian, sembahyang berjamaah, berwirid atau musyawarah di masjid, tapi demi kepentingan agama. Kanggo bermusyawarah di masjid untuk kepentingan agama. Baik urusan dunia, tapi dunia yang akan dibawa ke akhirat. Ndak dunia toh, silakan ndak apa-apa. Karena Rasulullah melakukan masjid itu seperti itu. Dia negeri kantor nih, lantaran Rasulullah dia di kantor. Di kantor masjid itu segala urusan dunia akhirat difokuskan di masjid. Alhamdulillah, mudah-mudahan dapat selamat nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma iftah lana fi rabbina wa faqihna fid din, wa 'allimna ma yanfa'una, wa 'allimna ma lam na'lam, wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa liman alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibud da'awat, qadil hajat, munzilul barakat, dafi'is sayyi'at, wa muqilul asarat, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna wal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.